illegal Bangladeshi rok oro haphayonoi ke bono ang tei khorang pisalia tinini siming maaf tei ang dofani bagui satung giring manchak yak kuno phano khailia tai ani onkolago nangnai tongmani bagui no kisa chikon sak video cut nawoi oro jaga buru bosong no add khaireo ang buru bosong bo puru saka thuruk bosong ji sawo thuruk bosong naki ang khorang di salia dea tini manglai phaibo jobawo manglai phaibo borok phatsa khlaioi press meet khlai roiro at least nong bujina ni chinaya gboino sinaya no o ka shot video bai ka shot simi naiwe she phone khlai kha phone khlai shawo ni o bai video nei ari norok original nung ang tama sa ang raida saya si sawo je raida saya khlai phai nei ro o kok si sawo ang o kok si sawo raida saya khlai phai nei rok si sawo orang kuno berubah song besamani kerei ang orang permanen tongnai orang hani besar di prasarong no ti jati kok samani bekerei je jara Bangladesh ni raida saya ke phainei rok norong ni ke ki saja norong ni ke banta ke plewi to ya de raida saya ke phaioi o kisa sani bagui ani onkologo nangjak dong tv ni onkologo nangjak asuk bai hirong nani muchung jago bir nani muchung jago kicha sakat shortcut na woi nero obai ki viral khlai ke o shortcut na nai je borok bo tangai full video ri mai asa o full video ro bai tangai video sana maya hino or dek kicha cha khlai bo video sana or dek khlai tangai kicha cha video sana original full no rodi tangai ri ragya norok kiki chikon sa video nai oi norok khangke bono video sanam lai kha bono hamia sanam kha কিন্তু আজকে দঙ্গর টিভি চিনি তিপ্রাসা বস হাউ তিপ্রাসা সংখ্যে কি তিপ্রাসায়া দেবা রিয়াং ব্রু কে তিপ্রাসায়া দেবা তিপ্রা রকে তিপ্রাসায়া দেবা চাকমা রকে তিপ্রাসায়া দেবা ইনকে তিনি দঙ্গর টিভি নি যে তাম সংখ্যম Shyamali Jamatia bini khuk tei sing nukha je bru tipra chakma borok naki tipra hawo mokol kai nai tong put Indian citizen lanani bagoi ba Indian citizen na phayuni tam proman tung bini oro je riang rok chini tipra rok chakma rok tipra rajyo phaiman binor tam proman tung obaike je misguide khlaiei chini tipra sabai tipra sano je walai rona naimani abo belai khino chaya जों दासिमबो सालायका जे दंगर टीवी नि चीफ एडिटर फानंथुं बा जे दंनाय दंगर टीवी नि चैनल नि मालिक बो बुसकांगो फायै बो बिनि बुलनो गसि फायदि ओंखाय जों टिप्रासाबो जों बनो माफ लायो माने किन्तु जदि तारपरबो जदि एआई बा বিভিন্ন রকম কক সাকাंकाय बा केस खायनाय रो हुंकांकाय प्रत्येकटा टिप्रासा चिनि टिप्रा रक रियां रक चिनि चाकमा रक प्रत्येकटा बरक निनि अरो कयटा एप्लिकेशन सुबुइनाय नङाबो सायमांला आबनो ननो जों रिक्वेस्टलि बाबे सायतंगो गोजान के सायतंगो नोंबो एज ए टिप्रासाङै नों नायदि दाबुक जे नों अबाहायके सामानि अबनो नों र साय एको नायदि Joto ani o Facebook ni bising tei jodi ani saya so ya tongke nakadi ang abono sao to phano tini je obo video edit khlai je viral khainai ba ani phano saya ba ani phano tangsli ding khana to bo je oro video clip sikon chana ja or jaga bo edit khlai jak tongo oboni bagai jini dongo tv ni sip bo sudanu maaf sanani nangka gaddar hunjangna nangka bigra khagra hunjangna nangka kok sitra hunjangna nangka tiprasa thansa hunai chalai mani obodi thansa
Tini phungo aisu basawoi pasta angkeno thangmani chori hamya tui ang ko dofani bangui khorang ti sauna thangthani ang bui be accident khlaijaka yakung bai kharo dajaka bohogo operation kha ani ko 5 months si khani operation to gsa hamya ho to phana ang thango dofano hamjangmani bagui ang dofano so hamjangnai ang bahai ke layo o hani besarang no oroni tipra hani borok no nang bahai ke hamya samana bahai ke ang oroni Tripura hani borok nang bahai ke Bangladesh ni borok ni saiman nai nerong no wansong nai di oro chikonsa video clip khlaioi Bangladesh o Tripura jati tongde krei riang bo sung tongde krei Debbarma jati tongde krei Jamatia bo sung tongde krei mok jati tongde krei tongo age Bangladesh ordek tongmani Bangladesh kabang manu khobjago Tripura to bagui najaka bagui najak bai tabo abo Tripura khobjagliya borok no tabok je Tripura ni baire no hunjago Bangladesh ni borok no hunjago tabok जों सारा थांखांखे tabok Bengali channel आव जों माने नायना थांखांखे गोबां कुनो नुगुइमानो जे Bangladesh ni Tripura jati ingdi ba Bangladesh ni borok ta or jaga phaimani जों नुगुइमानो आं मेनसन खायना फानो सिकिरि सिउनरनि बसकांगो काइचा फानो तांसलिदोंमानो नाबो हामनिया निरनि थानिओ काइचा कौनो khuk corona ni pano nangni androni beskango ang sawo ang asike do pano hamjangnai borang baike ang oroni Tripura hani borok Tripura jati no nang baike hamya saimannai baike ang saimannai hino ani onkolago nangnai tongmani bagino kichacha chikon sak video cut nawoi oro jaga buru bosong no add khaireo ang buru bosong bo pru saka thuruk bosong ji sawo thuruk bosong nagi ang khorang di salia dea ang thuruk ke boni jo thiasang illegal Bangladeshi rok oro haphayonoi ke bono ang te khorang di salia tinini siming maaf Te ang dofani bagui satung giring mancak ya kuno panu khaili atai ang tini obono tei salaina hnoi jora sankha tobo ani o jora sanmano phano borok na singlaimaliya anu jora kichuta phano borok jora reimaliya Kachon nawe oro buru bosong huni add khlai reka ang buru bosong ni bofro kok sakha ang sakha thuruk bosong huni sawo thuruk bosong illegal raida saya ke phainei rok bude o Tripura hani borong khana Joto no saya bo je baksa raida saya ke phainei rok raida saya ke baksa Tripura hawo phainei rok ang ani Jamatia bosong ni raida saya ke Bangladesh ni oro Tripura wo raida saya ke khogui document sanamai ha phainei bono ang raida saya ke chaya no sanai ang orang communal tei kono controversy khlaimani abo gotini kaisa press meet khlaimani ang borok no jora sankha ani sar bai ang kok salaigera no hunoi ang jora sankha ang borok no jora sankha ani sar tabo out of state do bo bai kok ma saya bo busy je bo horo simi no bo kisamisa kok saimano free mano asu phano jora de hunoi ang bono nasingdi takai khodi hunoi samani abo tamangkha press meet khlai rekha omodi Tripura sado phano hamjanai gije phano noroni bkhawo bujilaimani maya nangmani kha nangmani gori da omodi do phano tei dului tongnai te kaisa tamangkha hodano tei dul tongnai okara sakara rok
borok tamai sakha nung omo haike nakar san yang kang ke press meet khlai case khai rok nai hnei omo haike nung dom ki hai khlai sai ro sakha obode chaya sukya jora o logir mani jora kichu sano riya kare jora kichu phano nasiya kare obode do phano nakar lai mani khai rok lai mani obode bo khobai thansa hnei nawa aso goi sana ning ki kelai bini saya su ya no nai sana ning ki kelai 1 second phano nangya 1 second phano nangya ke boni borok ni against tu ekrigani 1 second phano nangya kaham nani khangge onek tugo ang borok no jora sankha ani sarbai ang kok sadrop jora na singdi hnei bai ki phatsa ta bang sa sung decision na manai o kok sakha boro jora ang sanmani no ano jora dir kha obodi tipra sa to pano hamjak mani chini mdc borom ganang tini manglai phaibo jobawo manglai phaibo borok phatsa khlaioi press meet khlai roiro at least no bujina ni chinaya guboi no sinai sinaya no ro o ka shot video bai ka shot simi nai we she phun khlai kha phun khlai shawo ni ni o ba video nei ari no ro original nung ang tama sa ang raida saya si sawo je raida saya khlai phai nei ro o kok si sawo ang o kok si sawo raida saya khlai phai nei ro si sawo orang kono berubah song bersama ni kerei ang oro permanent tong nai oro hani besar di prasarong no ti jati kok sama ni bekerei je jara Bangladesh ni raida saya ke phai nei ro norong ni ke ki sa ge norong ni ke ki banta ke plewoi to ya de raida saya ke phai oi o kok si sawo